Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi Employment Exchange asai hem athengno tovar arpong mate retaining wall kaselam amethang ale aphan chot keklem abangphu aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum pen langdingji ma. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi aphan kachingthur asai kipiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak kachipipon pen havar arat atum aning chethepik anlo. Lasonsi asai mo kedeng setame thekpon longbomlo. Bonsitame isi ningduk alamthe abangke contractor atum amethang asai keklem along kachedodunde pen kam kachongdat atum aning kehang aling keklem ajok penang an adim ke mesen pen asai mo kepatang kave angthek klanglo. Lasonsi Assistant Inspector of School lapen DI School asai hem kepaleji aphan mesen atovar kenangsot ajok Onchon Teron pen sai keklemponji aphan sai dengponlo. Kaselamtang retaining wall kecheng pen kasemar kechokche asonsi theklong. Cement sangti dorpluk kipidun kave pen kememe thektik ajok adung arai arat atum pen aning kedokde kachepaklang rinti. ক'ব গ'লেতো এইটো আমাৰতো কামটো চইচেবল হোৱা নাই। বস্তুটো এতিয়া বালি পাৰ্চেণ্টেজ কিমান আছিলে আৰু চিমেণ্টৰ পাৰ্চেণ্টেজ কিমান দিব লাগিব আৰু লগত তলত বেড ঢালাই দিছেনে নাই আৰু ওপৰত ৰিটায়াৰিং ৱালটো বনাইছে হয়, কিন্তু চিমেণ্টৰ পৰিমাণটো বহুত কম আমি দেখাত। কিন্তু এনেকুৱা হ'লে কিমান বছৰ যাব? আৰু বেছি দিনটো নাযায় এনেকুৱা হ'লে। বৰ্তমানতো আমাৰতো এমপ্লয়মেণ্ট এক্সচেঞ্জৰ ফ্ৰণ্ট ছাইডৰ হয়, আমাৰ একদম legal DC front, DC অফিচৰ কাষৰে হয়। কিন্তু এনেকুৱা দুই নম্বৰী কাম হ'লেতো নহ'ব না। বচোন, মই দুই নম্বৰী ক'ব যোৱা নাই। ইমানেই অনুৰোধ, যিখিনি কাম আছে, টোটেলি ভালদৰে কৰিব লাগে, ভালদৰে ছাকচেছ হ'ব লাগে, এইটোৱে আৰু মোৰ ক'বলগীয়া। Bangso arpong kaselampon along cement setame kethok pame ave. Lapen cement setame kipidun kekom ajok non asai tangte ako penta sangti klangsak anpin pusi rong arat pen ningjepon. কি লাগিছে আপোনাক? ৰিটেইনিং ৱাল বনোৱাটো ইমান ভাল হোৱা নাই। ইয়াত বালি মছলা যেনেকৈ দিবলগীয়া হৈছিল দিয়া হোৱা নাই। চিমেণ্টৰ টেম্পাৰো কম আছে, চিমেণ্টো কম পৰিছে আৰু এইটো লাষ্টিং নহ'ব, এনেকৈ বৰষুণতে গুচি যাব বস্তুবিলাক। সেইটো কাৰণে অলপ ভালকৈ কাম কৰিব দিলে ভাল আছিল ইহঁতক। তলত মেটেল দিয়া নাই আৰু চিমেণ্ট মছলা ভৰোৱা নাই ভালকৈ। সেইটো কাৰণে বেয়া লাগিছে, কামটো ভাল হোৱা নাই কাৰণে মই। জাগাৰ নামটো কি আছিলে ইয়াতে? হামেন ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এইটো এক্সচেঞ্জ অফিচৰ ফ্ৰণ্ট চাইড। হয় না? এমপ্লয়মেণ্ট এক্সচেঞ্জ অফিচৰ ফ্ৰণ্ট চাইডত। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নামটো জানে নেকি? কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নামটো নাজানো। নাজানো। এইটো কামটো বেয়া হোৱাৰ কাৰণে বেয়া লাগিছে, আমি দেখিছোঁ চকুৰে। এতিয়া যোনে ঠিকাদাৰ আছে, তাৰ নামটো জানে নেকি? নাজানো। ঠিকাদাৰ নামটো নাজানো। Sai kachoklemdun atum le cement pinangji pusita, sai kelang abang mate thikadar abang cement pi-o nangne pusi kipupu pusi, sai kachongdatdun abang nangchethandun. Le hai. Kopi hai? Kopi hai? Cement ma la-an choklo, la-an pen le pinoi pi ala, amatsi itum ta chinidunde, amatsi itum labour pinak mati. Amatsi la-ansi picholo itum ta. Kona asor lo la thikadar? Itum ta chinine, Diphu asor pusi pu hai. Nangli na asor lo? Diphu asor lo. Diphu asor. Ko-an nanglitum hajira nangpi ke? 400. Chala nanglitum la sangti ke, sangti pen cement labangso kemix si aphan nanglitum teng ma tengte lo? Tengte lapusi. Andas pen si. Andas pen si manai mati. Andas pen si pilo di. Ke cement pi-o nangne pu ke, komat abang lo nangpi ke? Thikadar abang si pu mati. Thikadar abang si pu. La thikadar. Tangte lason amethang ale aphan kamatha chot pen labangso arpong ko-an arji keding doji. Sai keklem chetheklor lapen rat atum jongdunri anta patoite asai keklempon ke manghumeme pinong. Komat koson akamatha pensi lason asai langno nangkeklem haidet ma ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen sai kipivek atum aphan kachelangdunsi keme. Bangso arpong kecheng pen cheklemthu pame nangji pusi rong arat pen choningri pado. Non asai ateng pulote kachingthur asai amo kedeng along arji keding aphan kalidetji puta havar arat pen jongpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.